nok nukhung tangmaya wng tongkha, chubachu manya wng tongkha, amtwi jaga rok chwng chubalai tonglaio. Chini naharmung khe chwng kunu oro political miles ni bagwi phaimani ya. Chini phaimani main target hwnkhe chwng Bubagrani kaisa warriors wngwi, soinik wngwi. Yang, yang, yang kisa. Media rokno jotono belai belai khe hambai ma yapharo, norok tini chwng bai baksa rok phai manjak phaima bagwi nai. Puila sana muchungo chwng saimano lai thangnai 12 tarik salmari o chini Astabal kaisa Mahmud Gathering tongma jaga o chini oro Kamuksora bisini wngwi chini takhuk Mujesh bo umor kisa o no bini langma ari langkha. Chwng saimano thwimung wngkha chini yapha o ya, abo wngkha je kuchugo tongnai bini yapha o se ba. Chwng borokni nukhungni baksa, borokni baksa chwng kha khamo. Chwng tini bongni bini langma chwng ta kiphilwi rimya. Haiphano bini o mohai jora hamya jora o chwng mansak chini Bubagrani warriors rok chwng tini Takarjala 12 constituency ni chini Takarjala zone ni. Tei se kono VC ni chini takhuk khoroksa thanai 12 tarikh o chini kaisa soba kotor o thang tini lama o bini langma ari langkha. Aboni bagwi no chwng tini Tipra Motha ni wngwi tei bini warriors wngwi tei Bubagrani chaitokmung bai chwng tini o jaga phai sok paikha. Chini bukhukjwk belai kheno chwngbo khoroksa bwrwi ba, bwrwini dukhuno saimano, chini sai ari thangkha hwnkhe chini mungsa phano kwrwi. Chwng wngkha bwsai bwsa bai se tongo, tei bini bwsa khoroknwi tongo, bini bwsa khoroknwino chuba sunani bagwi chini Bubagra hani nophang gosijak porinani tei bini nukhungo chakri khoroksa rwnani bagwi Bubagra gosi tongo. Aboni bagwino belai kheno hambai ma rwo, tei oro phainai joto takhuk bukhukrok. Chwng jotono kha dujak, kha khamjak, aboni bagwino chwng tongwi maya, Bubagrani chaitokmung bai chwng jotono tini Tipra Mothani wngwi, tei bwrwi TWF wngwibo chwng tini o jaga phai sok paikha. Tei chini central ni chini takhuk Tipra Mothani wngwi chini oro phai manjak phaikha, chini Khatung Debbarma, tei kwbangma chairman rokbo tongo, tei twiphang rokbo tongo, chwngno naikini khlainai rokbo tongo. Aboni bagwino o nukhungno ang belai belai khe hambai ma rwo. Kaitor nangjagwi talangkha hwnkha to, abo Kaitor nini isa. Abo chwng narwkna muchungbo narwk maya, chwng tona muchungbo chwng tonwi maya. Abo wngkha Ishorni nokni kok. Aboni bagwino Ishorni thani-o bo bini langmano swrai swrai khe tongwi thung. Chwng abo se prarthana khlaio Ishorni thani-o. Tai o bukhukno ang belai kheno hambai ma rwo, nini sakno nwng soi tongdi. Ishorno bwskango tongnwi nwng suri sanwi tongdi, nini bwsa khoroknwino nwng bahai khe chaitogwi kaham khlai talang manai, abo Kaitorni thani nwng yapharwi rw hinwi se aswk jora twi ang o kokno saui mwthago. Jotono no hambai. Tabuk Bubagrani o thangtani ani bwsai bini langma hari langkha. Aboni bising ani bwsai langma harima bisingo ani bwsa kwnwi tongo tei ang tongo, hwnkhe ani bwsarokno bahai khe ang poriwi twlangnai, bahai khe ani bwsarokno chari khani twlangnai, bahai khe hwnkhe ang o bwskango bini kaisa ekomani obono ang bahai khe naithok khe khai twlangnani, amo ani bwkha uansuk tongo, hwnkhe norok bahai ano chuba phaikha, belaino hambai, hwnkhe teibo hambai ma rwo paiphlaiya norok mwsa hapang kuchukno hacher hai kwlaiwi khai phaimani bagwi, hwnkhe ang bo sachung tabuk belaino birman wngwi tongo, hwnkhe ang norokno ekona muchungo, kobongna muchungo teibo kaham norok khlaiwi ano riphaima khe ang bo tei kisa ani bwsaini bagwi kaham le khaiwi mano, abo uansuk hwnkhe ang nokno bo teibo ma sana muchungo. Ani bwsai to thangkha, ang tabuk chanani onek kosto nangwi tongo. Chwla borok le ajiwi guriwi twi haio, hwnkhe bwrwi borok le nogo tongwi borok mana ba, hwnkhe bwsa bo ani masa chukjaya kho, porina bo chukjaya kho, masa kai ko class 3 o porikha. Hwnkhe masa kai kunu phano khabo siya kho.